Mae Samplu Systematig yn ydych o ddewis sampl o boblogaeth. Mewn Samplu Systematig, caiff y sampl ei ddewis o'r boblogaeth mewn patrwm rheolaeth. Mae hyn yn golygu ein bod yn mynd trwy'r boblogaeth fesul rhyw rif arbennig, rhif rydym yn ei adnabod fel y cyfwng samplu. Na gadewch yn ystyried sut mae hyn yn gweithio hefo'r enghreifftiau yma. Yn yr enghraifft gyntaf, dyn ni eisiau dewis sampl systematig o faint 10 allan o 120 person. Nawr i wneud hyn, y peth cyntaf dyn ni eisiau wneud ydy gweithio allan beth yw'r cyfwng samplu. A mae hwnna'n swm rhannu. Dyn ni'n cychwyn o faint o bobl sydd gennym ni yn y boblogaeth, yn mynd 120 o bobl. A dyn ni'n rhannu hefo faint o bobl dyn ni eisiau yn y sampl, yn fan hyn 10. A mae 120 rhannu fy 10 yn rhif cyfan mewn 12. Felly fan hyn, dyn ni'n mynd i fynd trwy'r boblogaeth fesul 12 person. Dyn ni'n mynd i neidio fesul 12 bob tro. Ond lle dyn ni'n cychwyn, allan o'r 120 person yn y boblogaeth, pwy di'r person cyntaf? Wel, i ddewis y person cyntaf, dyn ni'n dewis rhif ar hap. So ni'n gallu defnyddio tabl o hap ddigidau i wneud hynna. Ond be na i wneud yn fan hyn wan ydy defnyddio ffwythiant hap rhif ar gyfrifiannell. Ar yr un yma, dwi angen pwyso catalog, mynd lawr a dewis probability, mynd i lawr holl ffordd nes dwi'n cyrraedd random integer, a wedyn dwi am ddewis yn gyntaf rhif 1, a wedyn dwi'n rhaid y talnod neu comma i fewn, hwnna uwch ben y cromfach yn fan hyn, cau cromfach, felly shift, cau cromfach i gael yr talnod, a mae yna 120 person yn y boblogaeth yma, felly rhaid 120 i fewn. Felly mae'r cyfrifennill hwn yn mynd i ddewis hap rhif iddo fi rhwng 1 a 120. Nawr fan hyn, mae wedi dewis 79 iddo fi. Felly y sampl, dwi am gychwyn y person cyntaf ydy person 79. A wedyn, be dwi am wneud ydy, dwi am neidio fesul y cyfwng samplu. Ac eto, dwi am ddefnyddio'r cyfrifennill i wneud hyn. Dwi am rhaid 79 i fewn y gyntaf, a wedyn dwi am adio 12 bob tro. Felly'r ail berson yn y sampl ydy 91. Wedyn, mae gen i fi person 103. Wedyn, mae gen i fi person 115. A wedyn, mae gen i ni person 127. Ond sylwch, dim ond 120 person sydd gen i fi. Felly, mae 127 yn rhy fawr. Felly, dwi'n cylchu fan hyn nôl i'r cychwyn. Felly, so ni'n cyfri o 115, so ni'n cyfri mlaen 115, 116, 117, 118, 119, 120, wedyn cylchu nôl i'r cychwyn 1, 2, 3, 4 ac yn y blaen. Na wedyn wneud hynna ar y cyfriannell fan hyn, cylchu nôl i'r cychwyn drwy dynnu y 120 i ffwrdd, 120 yn y boblogaeth. Felly person nesaf wedi 7, a wedyn dwi'n nôl wedyn i adio 12 bob tro, a wedyn 19, 31, 43, a wedyn cario ymlaen, ond jyst cymryd gofal o'n, dwi wedi cael y sampl i gyd, os cofiwch, dwi angen 10 person i gyd, ar hyn o bryd dwi wedi cael 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 person, felly dwi angen 2 arall, pwyso'n hafelu eto, 55, ac unwaith eto, dwi'n cael 67. Felly nes i gychwyn ar hap ar efo person 79, nes i adio 12 bob tro, ond yn cylchu, lle nes i gylchu yn fan hyn, nes i redeg allan o bobl, nes i mynd yn fwy na 120 yn fan hyn. Ail enghraifft, mae tebyg yn mynd yn nawr, dewiswch sampl systematig o faint 5 allan o 38 person. Eto, y cam gyntaf ydy cychwyn hefo y cyfwng samplu. Dyna ni'n rhannu faint o bobl sydd yn y boblogaeth, yn y cwestiwn yma 38, hefo y maint y sampl, 5. Ond tro yma na ni sylwi, os dwi'n gwneud 38 rhannu fo 5, mae'n dweud 7.6 dda fi. Ond fedai ddim neidio mewn poblogaeth fesul 7.6. Dydy hwnna ddim yn rhif cyfan. Felly dwi angen talgrynu hwn. Mae hwn yn talgrynu fod yn 8. Mae'n rhaid i fan hyn talgrynu i roi 8. Felly dwi'n neidio yn y boblogaeth yma fesul 8. Ond eto, i ddewis y sampl, dwi angen rhywle i gychwyn. Dwi'n ddewis haprif rhwng 1 a 38. Felly, mynd i'r catalog probability, fynd lawr i'r random integer,
Lle nes i gael o fan yna. A tro yma rhwng 1 a 38 dwi angen. Mae cyfri ennill tro yma'n dewis 31 iddo fi. Felly mae gychwyn yn 31. A wedyn dwi'n adio 8 bob tro. Wel, dwi'n mynd i gylchu rhwng sut dwi'n mynd yn dydwr. Mae 31 adio 8 ar 39 iddo fi. Hwna 1 yn fwy na'r person olaf. Felly, y person nesaf yna, fysa 1, deud y gwir, ar y cyfrif ennill, os dwi'n gwneud 31, y person gyntaf adio 8. Dwi'n fwy na 38 fan, so dwi'n angen tynnu y 38 na i ffwrdd, a dwi'n nôl i person 1. Wedyn, sy'n ni gallu na hyn yn y pen sy'n isio, ond wedyn, ffordd arall yn neud o, fysa jyst adio 8 bob tro ar y gyfrif ennill, so mae gen i person 9, mae gen i person 17, a wedyn mae gen i person 25. A tro yma, dwi'n meddwl, dim ond 5 person oedd yn angen yn te. Ia, a dyma ni dewis y 5 person yma yna, lle dyna fo'r sampl yn y cwestiwn yma. Nawr, cyfleoedd chi nawr rei cynnig ar y math yma o gwestiwn. Mae yna samplau systematig yn wedi ymddangos ar y sgrin i chi geisio ei ffeindio. Yn fan hyn, dwi yn deitha chi lle i gychwyn, pwy di'r person cyntaf, jyst i chi gael gwirio'r atab ar ddiwedd y fideo yn hyn. Felly rhowch gynnig arni hi, a pan ydych chi wedi cael atebion eich hun, cymharwch nhw wedyn yn erbyn yr atebion cywir sydd yn awr yn cael ei dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.